ang labing una pagnagaysahanon nga programa sa kahanginan sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag bilog nga Western Visayas nga nagahatag sang impormasyon kag edukasyon para sa mga bag-o nga mga teknolohiya samtang yari kita sa tiun sang pandemya. Kung ikaw wala sang obra, magpamati sa mga career advices, tips kag job opportunities sa segment nga Mr. Trabaho Online. Hibalua ang nagkalain-lain nga mga pagbag-o sa aton banwa nga gintinguhaan sang aton halangdon nga Mayor Rema B. Somo sa segment nga Santa Barbara, kamusta ka? Gani iririmaw kita sa pagpamati sa Information and Communications Technology Education on Air live sa DYIS 106.7 FM Radio Kahilwayan, Santa Barbara. Ang oras alas 3:04 sa hapon. Standby mga kasimanwa kakabianan para sa aton sininga 3 o'clock habit. Mga kasimanwa, pangamuyo para sa alas 3 sang hapon. Napatay kay Jesus apang ang tuburan sang kabuhi, nag-agay sa mga kalag kag ang lawod sang kaluoy, nagbukas sa bugos nga kalibutan. O tuburan sang kabuhi, dili matupungan nga Diyos nun nga kaluoy, likupi ang bugos nga kalibutan, kag ibuhos ang imo kaugalingon sa amon tanan. O dugo kag tubig nga nagaagay sa tagipusoon Jesus bilang tuburan sang kaluoy sa amon, ako nagasalig sa imo. O dugo kag tubig nga nagaagay sa tagipusoon ni Jesus bilang tuburan sang kaluoy sa amon, ako nagasalig sa imo. O dugo kag tubig nga nagaagay sa tagipusoon ni Jesus bilang tuburan sang kaluoy sa amon, ako nagasalig sa imo. Amen. Nagapamati ka mo sa Information and Communications Technology Education on Air live sa Radyo Kahilwayan 106.7 FM. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Ang oras alas 3 sa hapon. Biyernes, Lunes, Pitsa 21 sa bulan sang Hunyo 2021. Mayong hapon, Pilipinas. Mayong hapon, Western Visayas. Mayong hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong hapon, Bugal kag Palanga kung Banwa, Santa Barbara. Magapangalagad naman ng labing una kag nagaisahanon nga programa sa patag sang Information and Communications Technology sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag bilog nga Western Visayas. Ini ang Information and Communications Technology Education on Air. Ako gali ang inyo biyan sa kahanginan Arnold Surabilyan nagikan sa Office of the Municipal Mayor kag inyo man nga LGU Tech for Ed Center Manager. Gindihon ini nga programa sang opisina ni Mayor Rema B. Somo agud maghatag sang impormasyon, edukasyon, online job opportunities, career advices kag tips para sa mga pumuluyo sa banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Nagatamyaw kita sang isa ka mayadayad nga hapon sa aton sa isenta ka mga barangay diga sa may banwa kang Santa Barbara. Kapag panguna kang atan halangdan yung mga punong barangay, mga barangay kagawads, kag mga volunteer workers. Naghahatag man kita sang katahuran sa aton sinihalangdon na Mayor Honorable Rema Borlado Sumo, sa aton City Vice Mayor Honorable Jeffrey Cambronero Sombilia, sa aton 8 kasangguniang bayan members, sa aton Liga President kag SK Federation President, kag sa aton nagkalain-lain na opisina diga sa local government unit sa Banwa kang Santa Barbara, sa aton MDRRMO, Alerto kag Task Force COVID-19 Operations Center, kapag panguna ni Sir Ryan Francis Oplido,
Sa aton sining Rural Health Unit 1 di ka sa may Banwa kang Santa Barbara. Ag sa aton sining Rural Health Unit 2 sa Barangay Banag. Sa pagpanguna kang aton Municipal Health Officer Doc Mariani Mucho kag Doc Zoe Socaldito. Sa aton nga Santa Barbara Municipal Police Station sa pagpanguna kang aton na Chief of Police, Police Major Raymond Tan Siloso. Sa aton nga Santa Barbara Municipal Fire Station sa pagpanguna kang aton Acting Municipal Fire Marshal, SFO3 Carlos A. Zerudo Jr. Sa aton nagkalain-lain nga public market vendors ka manong paninda sa may tinda kang Santa Barbara. Mayadayad gid nga hapon kaninyo ka nagalanog ang trompa kang radyo kahilwayan. Sa aton mga jeepney kay tricycle drivers, keep safe sa aton pagmaneho kag mayad lang nga pag-tune in kag pagpamati sa radyo kahilwayan. Sa aton mga traffic enforcers nga nagasuray kang uran kag init para ma-maintain ang katawhay kang madalanan di ka sa may Banwa kang Santa Barbara. Kag nagapamati sa anda tagsa ka handset nga may FM band. Mayad lang nga hapon kag mayad lang nga pagpamati. Kag sa nagkalainan nga opisina diga sa sulod kang aton Municipal Hall Building sa pagpanguna kang aton mga department heads kag mga staff. Sa akon suking nga tagparamati sa Zone 5 poblasyon sa pagpanguna ni Honorable Punong Barangay Valsuay kag bilog nga Barangay Council. Sa akon pakas kay Cherry sa New Luzon na RCW. Sa Katmon Water Refilling Station kag sa lalabahan kita. Salamat gid sa inyo pag-tune in sa mga programa kang Radyo Kahilwayan. Kag sa akong suki sa JR Sari-Sari Store sa Banga Usting. Thank you so much sa pagpamati. Kag sa akong special program for the employment of students o CONSPES. Kay Angelica, kay Ella Mariel, kay Irish. Salamat gid sa inyo maukod nga pag-encode kang aton nga data banking activity. Kay Sir Jeff Surungon sa New Luzon Public Market. Kag sa akong suki katag paramati sa may Maasin Public Market kag Kabatuan Public Market. Salamat sa inyo pag-tune in kag pag-monitor sa mga programa kang Radyo Kahilwayan. Inyo kita mabati ang live stream sa nagkalain-lain na official Facebook pages. Radyo Kahilwayan, Tech for Ed Center LGU Santa Barbara Iloilo, kag How Mini Santa Barbara Hunsarder in Facebook. Apang gaway kamo data o kon internet para hindi kamo maggasto, mag-tune in lang sa inyo tagsa-tagsa ka radyo sa FM band kita ha, FM band 106.7. Kung may Android ka mo o kung iOS phone nga may FM application kag may headset ka mo, then you are good to go nga magpamati kang aton nga programa. Nagapasalamat kita ko sa akong maukod nga matagpalamati sa kahanginan ako malabutan sang aton sinipagwaragwag. Sa nagkalain-lain na distrito kag kabanuhanan sa syudad kag probinsya sang Iloilo from 1st to 5th district. Kag of course sa aton mga kasimanwa nga OFW nga yara subong sa nagkalain-lain na pungsod nga naga-review kag naga-replay lang kang aton nga episode. Thank you so much sa inyo padayon na pagsunod sa aton nga programa ICT Education On Air. Hindi malipat mag-click, follow, like, and share kang aton LGU official Facebook page. That's at www.facebook.com/LGU Santa Barbara Iloilo. Sa aton temporary official website, that's lgusantabarbara.wordpress.com. And sa aton nga official email address, lgusantabarbara500219@gmail.com. And in line this afternoon, mga kasimanwa kag kaabyanan, may topic rin man ako nga i-share kaninyo. This is about career tips. No, how would we know if we want to stay in an organization or company or we need to vacate due to some reasons? And ang topic nga i-share ko kaninyo this afternoon, 7 warnings of an unhealthy organizational culture. So ano dya ang mga 7 warnings o consigns no nga ang imo kumpanya ginaobrahan hindi manami ang culture or hindi manami ang environment. Sige, magpamati ka mo ha kay i-share ko kanyo tulad nga hapon. That's a reference no nagikan sa www.jobstreet.com.ph. Sa liwat ang aton nga reminders kaninyo ang aton nga minimum health standard. Magsuksukid sang face mask, maghugas ka nga aton mga alima kay may opportunity, apang kunwa ay mag-sanitize ka 70% alcohol o con sanitizing gel.
last but not the least, mag-maintain at least 1.5 meters physical distancing. Sa liwat no, sa amon mga manog baligya dyan sa may tindakang Santa Barbara, sa aton na public market, kabay pa no nga aton i-obserbar ang minimum health standard, especially ang pagsuksok tigin sakto kang aton face mask, ag ang pagsuksok tigin sakto kang aton mga face shields. Same goes true sa mga manugpaninda natin no nga mga kasimanwa nga nagasulod sa may tinda kang aton nga banwa. Kabay pa nga amo maray obserbar nato ng minimum health standard, mag face mask, mag face shield kag mag distansya. And eventually mga kasimanwa kag kaabyanan, magwa ang aton nga mga flyers, magwa ang aton mga tarpaulin nga reminders sa aton sa isenta ka mga barangay very soon. This is another initiative no kang aton halangdan na Mayor Rema Bisomo para ma-instill sa mind ka mga pumuluyo sa may banwa kang Santa Barbara ang pagkadelikado kang dyan nga COVID-19 virus. But before that, no, before kita mag-proceed mga kasimanwa kag kaabyanan sa aton topiko tulad nga hapon, syempre, tawaan ko kamo anay ka mga nagkalain-lain nga mga news nga ato nabasahan sa nagkalain-lain nga social media platform. And at the same time, tawaan ko kamo man update kang aton nga vaccination program. Pirada kabilog ang nakabuol kang first dose, pirada kabilog ang nakabuol kang second dose, and pirara ng overall total natin nga first and second dose. First, no, ang una dyan nga i-share ko kaninyo nga news about information and communications technology. This is about internet. This is about signal. This is about the speed of the internet connection. 5G Global Top 10 Cities. So, according to opensignal.com, amo diyang mga top 10 cities nga may pinakadasig nga 5G connection sa bilog nga kalibutan. Who knows ba si magwa ang Pilipinas? It's a big miracle kung magwa kita sa top 10. Sige lang, base sa dyan kita sa top 100, okay lang, makasulod kita. Again, this reference was taken from opensignal.com. 5G Global Top 10 Cities. Jeonju, South Korea, number 1. With 415.6 upload and 21.3 download. 415.6 download and 21.3 upload. Hsinchu City, Taiwan. Upload download 360.1, upload 41.0. Riyadh, Saudi Arabia, number 3. Download 317.3, upload 27.0. Number 4, Dubai, United Arab Emirates. 285.4 for the download and 25.5 for the upload. Number 5, Tokyo, Japan. 277.5 for download and 21.9 for the upload. Number 6, Melbourne, Australia. 257.6 for the download and 19.3 for the upload. Number 7, Zurich, Switzerland. 245.1 for the download and 48.3 for the upload. Number 8, Dublin, Ireland. 194.0 for the upload, 20.2 for the download. Number 9, Barcelona, Spain. 188.8 for the upload, 24.3 for the download. Download is 188.8, upload 24.3. Number 10, Calgary, Canada. 184.1 for the download and 22.3 for the upload. Kung na-notice ninyo na sa Zurich, Switzerland, ang may pinakataas nga upload speed which is 48.3. Though, dyan sanda sa number 7 nga level. Pero may pinakataas sanda nga upload so far. So, amuyad to ang 5G Global Top 10 Cities as per opensignal.com. And mamangkot kamo si Pilipinas. Arnold, di ka piraraman ta si Pilipinas. Kumpara natin sa mga iba nga pungsod sa bilog nga kalibutan when it comes to internet speed. Well, according kay speedtest.com, this is the speed test global index.
This is a monthly no gina-update o gina-refresh ng dadya ang data. So according to Speed Test, the global index, for the fixed broadband, ang Pilipinas number 65 kita. Actually, this is a good news kay hanggad di ang lumpat sa atin nga score. Di actually plus 15 kita botambalon. We jump 15 notch higher this month of May. And when it comes to mobile, ang ating global speed is, we are on number 77. So, digya kita kaluluoy sa may atin nga mobile nga speed test. But with the fixed broadband, we jump 60 notch, no, 65 kita sa botambalon. Mga previous month, madyan kita sa number 70. So it's a good news. Actually, the reason, no, nga na-notice ninyo, ang telcos tulad, especially ang duha ka giant telcos nga nauna ka natin for several years, ang ginpaantos kita, manaan nyo kung ano mga promo nanda ka dyan nga bago. Free nga pag-upgrade kang speed. Actually, mga kasimanwa, kagkaabianan, sa totoo, when it comes to the real world, no, ka-internet speed, kung magbakal kita ka-package, abi, for example, 20 Mbps ang baklan nga speed kananda, is just a one click away matawan da ikaw 20 Mbps. Pero kung gusto nanda ikaw katawan 30 or 40, is just also a click away. There's no need nga mag-agtos anda sa imo balay to kag rito kihon tong imo nga modem kag internet connection. Sa anda ka nga back end, sa anda nga back office, pwede nanda ra ma-adjust automatically. Anay nagtuhaw si dito, naguruwa rin ng mga promo nanda nga free upgrade. Kauna kang waira si dito, duhala sa daga dominate, no, kang telco industry sa bilog nga Pilipinas. Why kan may mabatian ka nanda nga free upgrade promo. Amurang nami, mga kasimanwa, that's the essence of competition na ginatawag. Kay kita nga mga subscribers, amo ang naga-benepisyo. Actually, when it comes to internet connection, hindi lang yung duha ka telcos ang nag-offer. There's a lot, no, kang iba yung mga private companies na nag-offer man kang internet connection. Even ng isa ka bantog nga cable company, nag-offer man di ka internet connection. There's a lot actually, no, not only telcos, but the small internet service provider or ISPs nag-offer sa only internet and cable connections. So, mo isa ka factor man no nga makabarato kita, no, if we opt nga mag-subscribe sa mga gagmay nga dyan nga internet service provider. But of course, this small internet service provider ng mga company, nag-rely mo na dyan sa duhaman kahanggad nga dyan nga telcos. And of course, tawaan ko kamukang update yung atin nga local government unit in the municipality of Santa Barbara, our COVID-19 vaccination program. So as of this broadcast time, June 21, 2021, ang total kang naka-receive kang atin nga first dose is 2,052. Ang total nga nakabaton kang atin nga second dose is 558. So overall, we have a total of 2,610 ka mga doses. Again liwat-liwatan ko digya sa aton programa, ICT Education On Air, and also as IT Manager Designate sa aton nga COVID-19 vaccination program, nga ang aton nga vaccination nagarely lang kita sa allocation from the regional level kang Department of Health. Well, in fact, no, nga may pundor ang gina-allocate ang aton halang din na Mayor Rema Biso mo, but still the local government unit is not allowed to directly purchase COVID-19 vaccine directly sa mga supplier. And again, I have this important nga i-announce or i-share kaninyo, especially sa aton nagkalain-lain nga barangay officials. This is a statement coming from ARTA Secretary
nalipat ako ka first name na. Basta si Attorney Belica, nga ang mga barangays dapat ma-integrate sa aton nga e-boss platform. Ang e-boss, this is the Electronic Business One-Stop Shop platform. And actually, no, ang e-boss nga dyan namin ni Attorney Belica kang ARTA, this is the program again integrate kang aton nga Department of Information and Communications Technology, which is no nga kita isa sa mga beneficiary nga banwa. Actually, this is in line with the Republic Act 11032 or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Ginamanduan ang tanan nga local government unit sa bilog nga pungsod Pilipinas nga dapat i-embrace nanda ang electronic way of processing permits and licenses. And actually, no, nagpadararya kasulat ang ARTA sa tanan nga local government unit to make a report kung ano ang status kang inyong e-boss implementation or platform sa inyo banwa. So we are lucky, no, sa may banwa kang Santa Barbara because we have the electronic business permit licensing system nga gin-adapt kang aton nga business process licensing office nga para ma-computerize din, para ma-electronic din ang pag-process kang tanan nga business permits and other licenses. I-quote ko lang dyan, no, ang portion kang ginhambal ni Attorney Belica. The ARTA czar told LGUs to give them a list of non-compliant barangays so they can investigate. Ibigay nyo sa amin ang listahan ng mga barangay na ayaw mag-integrate. ARTA na ang susulat sa kanila. Pagpapaliwanagin na din natin si Mayor kasi bakit ayaw mag-integrate. He said during the launching of Kapihan sa ARTA at the ARTA head office on June 17, 2021. Hindi po natin matatapos ang one-stop shop kung hindi papasok ang mga barangay. Medyo challenging, but this is the best test of the political will talaga ng mga leaders. He added. Belica said they will initially review the list because there are some barangays who want to join the government's streamlining efforts but find the process too difficult. Kung mahirap lamang gawin pero mayroon silang earnest desire, tutulungan namin yan dahil yan din ay function ng ARTA, empowerment function, he said. We understand that there are some difficulties on the online payment because of difficult matters. Subalit kung makita po namin na kayo ay nag-start na ng automation, then ang dapat sa inyo ay tulungan. Pero kung kayo ay talagang walang movement, we will be by all means crack the whip, he added. The ARTA Director General said iring barangays will face administrative sanctions for violation of RA number 11032. They may even be charged for violation of RA number 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act and RA number 6713 or the Code of Conduct and Ethical Standards for public officials and employees. Undersecretary Ernesto V. Perez, Deputy Director General for Operations, said ARTA has provided a template to barangays to guide them in complying with the e-boss directive. So kaklaro, no, kang directive, kaklaro ka statement, no, kang aton nga ARTA Director General Attorney Belica
nga ang barangay dapat ma-integrate sa aton nga e-boss or the electronic business one-stop shop nga platform, which is the EBPLS or the Electronic Business Permit Licensing System. Hambal ko tama, diya ka importante. You know what? ARTA is directly connected with the Office of the President. Why tanda niya, iban pa nga departamento nga ginaagyan. They are reporting directly to the Office of the President. So again, no, ginapanawagan na ang tanan nga barangay nga dapat ma-integrate man sanda sa aton nga EBPLS or ang aton nga e-boss platform. Para ang tanan nga permits, tanan ang licensing sa may barangay, ma-integrate man sa aton nga EBPLS para masunod man ka barangay kung ano ang mga tawag ka dyan, ano ang mga taxes nga dapat nanda isukton, pira ang amount nga dapat nanda isukton or may penalties, pira dapat ang anda ipataw nga penalties. Para uniform no ang pagsuktanay sa kada kabanwahanan. Hamakon mo to, pira kabilog to, i-violate mo nga Republic Act kung hindi ikaw magsunod niya sa ginamando kang ARTA ka natin. Actually, para kanakon ha, there is mga bagay, waay giti mga bagay, bala nga tama ka budlay. Ang solo lang kanya nga yabi. If you are really interested and if you are really performing your duties and responsibilities sa barangay. This is to streamline the processing of business permits and other licenses from the local government unit down to the grassroots or down to the barangay. Batian nyo man tong hambal na kung may makita sanda nga mga initiative sa barangay nga naga-initiate man kamo nga bisan pa paano ma-integrate ang inyo barangay sa aton nga EBPLS platform diga sa Banwa, buligan kamo kang ARTA. Because that is part of their duties and responsibilities. Ang empowerment nga function kang ARTA. Ay kita digya sa local government unit sa Banwa kang Santa Barbara, tanan dya gina-comply natin. Because this is clearly stated in the Republic Act 11032 or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Kag masakit-sakit ang penalty na kadya kung hindi natin dya ma-implement. So that's why no, bisan ako nakibot ako kadya kang pronouncement ni Director General Belhica kang ARTA. Kaina ko lang dya actually nabasa sa may ARTA nga website. And according to them, no, may template resanda ko no gin-forward sa mga kabarangayan to guide them in complying with the e-boss directive. Amo ganit dyan nagapasalamat man kita no kay Mayor Rema Somo. It's because si Mayor, basta explain mo ka na nga this is a requirement kang amo dyan nga government agency for us to implement this computerization or this pag-electronics kang ato ng mga processes. Huwag kita na si Mayor kapang hindi. Full support gid si Mayor Rema kung ano man mga kinanglanan natin digya sa silid kang aton munisipyo. And so no, kay kita na-establish ra ng aton nga EBPLS digya sa may munisipyo sa Banwa kang Santa Barbara. So kabay pang aton nga kabarangayan mag-amat-amat di man kamo. If you don't have the template or guidelines no kung paano ka mo maka-integrate sa e-boss nga platform kang atong local government unit, please do coordinate sa aton nga municipal local government operation office or sa aton nga local nga DILG, and then ask for them for the template or the guidelines
para as early as today, makaumpisaran ka mo ka pang mangkot-mangkot sa inyong mga barangay kagawads. Or to those inyong mga kabarangay dyan nga may knowledge about computerization. And man-an madyan natin, no, mga kasimanwa ko sa may banwa kang Santa Barbara, that ang pinakabudlay kag ang pinaka-struggle natin is internet connection sa mga kabarangayan. But then again again and again, hindi natin ran pwede marason sa arta nga amura ng atin yung problema. Because we need to follow the mandate of our president to streamline the processing of business permits and other documents. Actually, tama dyan ka nami, no? Kung ma-integrate ang 60 ka barangay sa may banwa kang Santa Barbara sa atin yung electronic business permit licensing system, hindi rin mamroblema ang atin nga banwa. And this is also one way for us nga para mapadasig natin ang proseso. And this is also one way for us to save paper. Kaya wala ting papel nga magdalagan, only electronic documents ang madalagan, halin sa barangay paagto sa local government unit sa banwa kang Santa Barbara. Ang internet connection ni dita ko magpating waiting internet sa inyong lugar. Mapangitaan tanaran paagi, mamidyusan tanaran. Again, share ko dyan, no? Kay because, again, kaina ko lang dyan nabasahan. And actually, ang statement ni Director General Belhica is this is June 17. But ang balon bag-o man dyan nga statement na. So, kabay pa no nga ang aton nga mga kabarangayan, makaamat-amat riman ka dya panumdum no kung paano nanda, paano sanda makatap, paano sanda makakollaborate, paano sanda maka-join sa aton nga EBPLS para ma-standardize natin ang aton nga licensing system. And for our topic this afternoon, 7 warnings of an unhealthy organizational culture. Number 1, controlling management. Autocratic management typically utilizes inputs and decision coming only from an individual's order designated leaders. With no opportunities to voice out insights or suggestions, employees have no choice but to follow whatever their bosses want. Ambal ng dabla, follow what I say, don't follow what I do. Or obey first before you complain. Amurab lang nga klase ka culture kang isa ka kumpanya. Actually, in the real sense, mga kasimanwa kagabian, hindi man taton ka complain. Because as a Filipino, nagapati kita no, nga ang boss natin, mas raka naman an kumpara ka natin. Nga ang boss natin, nangin boss ganiran, nangin leader ganiran, or nangin taas ang nga position because of his attitude in sao nangin successful ta na. But mind you ha, hindi tanan nga dyan sa taas nga position is successful. But then, no, the culture natin, di ang, kung ano ginahambal ni boss natin, tumano natin. Because we believe, no, kung ano nga na ginahambal, that is the best possible means or the best possible solution nga dapat natin pag-aobrahon. But this is also a signs kuno kang unhealthy organizational culture. Maybe ang ginatumod na kadya is maybe during the meeting, during the discussions, nung nga duway ang boss mo gapamati kanimo, kung may mga suggestions ka mo nga empleyado ay nandagi na pamatian, base siguro amo diyang ginanamin na that this is a sign of an unhealthy organizational culture. Before kita mag-proceed sa number 2,
Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra Dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Nagapamati ka mo sa Information and Communications Technology Education On Air. Live sa Radyo Kahilwayan, 106.7 FM. Mag-abakada na! Action Barangay kontra Dengue. Again ha, mga kasimanwa kagabihan, that is just to remind us ng aton nga ginapangatubang nga virus, hindi lang ang coronavirus COVID-19, kundi ang dengue man ginapangatubang taman. And also leptospirosis, no? So kabay pa nga hindi lang kita ma-focus sa isa lang ka virus nga ginaaway natin. And with our number 2, 7 warnings of an unhealthy organizational culture. Number 2, lack of openness and transparency. Companies that do not practice honesty and clarity when making decisions sow doubt and a lack of interest among the employees. It is hard to give your best work and achieve the company goals if you are clueless and continuously kept in the dark about progress and directions. So amo lang ragaring no kuno waay tiga openness no ukon transparency sa imo ginaubrahan. Actually ang transparency para kanaken ha, this is my own personal view. Kung nagaubra ikaw sa private, there's no need for the so-called transparency. Because we believe no, ako gapati kita nga ang akin mga boss, mga department heads or mga section supervisor, section manager, they are competent enough to handle the duties and responsibilities. Kung sa government ka, yes, you are always obliged to bear in your mind the so-called transparency. Pero no, in private practice, openness and transparency, maybe it's a must. Para mano, this is actually to let your staff, mapatsagan man nanda kang staff nanda, that you are open to them. Nga why kaming ginatago ka nanda nga mga doubts and gray areas, nga later on sanda pa mismo makadiscover no kumbaga ang trust and confidence kang imo mga staff kanimo nga superior nanda tama ka taas kumbaga they would believe in you and you could gain their trust. So amo lara galing no nami lang no although you are in a private practice but then ikaw man mismo gina-practice mo man nga as much as possible mangin open ikaw no sa mga suggestions, sa mga opinions and also sa mga challenges man nga na ginaagyan kang inyong company or grupo ninyo para man no to gain also the confidence nga ay party ako kang kumpanya nga dya. Ay si boss namon gina-open na ganing amo dyan mga challenges. Ti kami masuggest man kami kung ano ang sabanta namon nga insakto natin pag-obrahon. And let's move on to number 3, high turnover. There is something wrong with the company if several employees immediately resign and there are positions often vacated. Lower pay, poor management, and lack of work-life balance are some of the reasons why employees look for better companies and opportunities elsewhere. Yes, amo jab lang isaman kapatimaan no. Ako banaan antes ako mag-apply sa isa ka company. Siyempre, nagamangkot-mangkot ako anay kung kamusta ang amo ka nga company, raka man bala dyan mga opportunities to grow, no? Hindi lang ko na mintras tanto ma-customer service representative lang taken. Or hindi mintras tanto mag-janitor lang taken.
If the feedback is positive, then that will be okay if you start in a minimal no nga mga position. Because you need to prove yourself. Kaya para kanakan ha, this is my own personal point of view or personal overview ko. Kung nag-resign ako as supervisor, it doesn't follow nga kung mag-apply ako sa isa ka company, ma-demand man ako nga dapat supervisor gid ako. It's a big no, no, no. Why? Because you need to prove yourself first that you are really worth to be a leader or a supervisor. Remember that you left your previous job or previous position. It simply means you need to start again with 0. Amala ka simple. So, amula ran isa man ka factor no nga dapat natin lantawon, especially no sa nagaubra sa mga business process outsourcing or the so-called call center industry. Dapat may work-life balance kita. Same goes true not only with BPO industry, with other private companies or government employed. Make sure natin that on our own we have that work-life balance. And amura ng isa ka bagay nga pangitaon mo or pamangkuton mo sa imo kaugalingon. Paano mo mabalanse ang imo hektek nga obra nga schedule? Paano mo mabalanse diya sa imo personal life outside your work? Number 4, disorganized management. Aside from the autocratic one-man rule, a lack of standard operating procedure is also frustrating. There is no harm in implementing necessary changes. But if these are frequent and non-appropriate, cascaded, it can cause chaos between employees and departments and deter productivity. Amo diyang mabudlay no kung na ang mga tawag ka dyan, mga protocols or mga procedures ang hindi mo bala makita. Kaya usually no, kabudlay man abi mag-apply sa isa ka company, then pag sulod yung masulod, mahambalti mo, ano ang ating standard operating procedure? Hambalan sabdo na kawaya, obra ti mistubang computer, obra lang yung nagpa-obra ni boss mo kanimo. That is already a standard operating procedure. Di ba la? Kabod live is ako to tell you honestly mga kasimanwa kakabian, there are a lot of instance nga nasugata ako di sa bilog ko nga kabuhi. Nga nagapamangkot ako anong standard operating procedure kang kumpanya. But for several instances man na frustrate ako because there is none. Obrahon mo lang kung hinahambal ni boss mo kanimo, that is already a standard operating procedure. But to tell you honestly, mapas, even if it's a micro, small, or medium enterprise, there should be a standard operating procedure. Among yung tawag natin, daw layi di because that is our common grounds on how we reach our goals and how our company will prosper no sa anda nga pag-function every day. Ay why kita standard operating procedure mapinagustuhan ay karon ng empleyado ti ano karan by din padulong kadya ang goals kang aton nga company. Number 5, high employee dissatisfaction. No company is perfect. You can expect one or two employees to complain once in a while. It is a significant warning. However, if it has become a habit for most that distract them from their work, this unhappiness will develop a negative environment that affects the overall quality of the work and employee engagement. Amo lang dyan, no, ang isaman ka dapat na tandaan as a leader, no, as a team leader, as a supervisor, as a manager. Kung may mga empleyado kita nga nagahambal, naga-open ka natin nga amo dyan dissatisfaction na sa amo ka nga department, sa inyo nga department or sa mga boss ninyo, pamatian natin as much as possible.
Hindi nga dapat leader lang kita. Dapat mangin good listener man kita sa aton mga empleyado. And as much as possible, no, i-confine natin di nga issue within lang sa inyo nga grupo, then resolve it right away. If there's a possible solution on your level nga masolbar mo the better. Hindi rin pagpabayi nga maglabot pagid sa iba nga departamento or sa iba nga opisina. Kay makaralaton ang negativity. Pareho bala kang negativity sa social media? Laban kang nagabasa sa social media, ang naginabasa ang babaw lang, waay sa nagabasa in detail. O iban gabasa, salin sa babaw, pagabot sa nga, wayron, share lang dayon. Without reading the whole article. And iban nga ni headlines palang nabasa, nag-comment dayon. May tawag ako karan kananda. Amura sanda ginatawag ko nga keyboard warriors. Nga waay gani kabasa into ka the whole article or the whole report. Mahamba lang dayon nga may ginansya, overpriced, corrupt. Nga ni sid gani ka resibo kang ginbakal to kang items waay gani. Kay manaan nyo, no, lately, amo dyan nag-trigger kanakan niya daw nag-uyang gid ako katsempo sa isa ka news article, sa isa ka local radio station. Nga mahambal sanda, yung baraklo nanda karadi is overpriced mga corrupt ron yung mga public officials. Because ang ginbasihan nanda, ang pag-purchase ka item of a private person. Waay nandagin panumdum that a government procurement is different from a private procurement. Nga ikaw ba lang nga diretso timo bakal tuya as a private person, SRP lang imo timo baydan or taxes and fees. Unlike a government procurement, may mga additional nga taxes and fees pa Amuran ang waay nandagin panumdum anay. Mawaka lang sa dadayon sa may comment section nga, ay corrupt ra sanda, ay overpriced ra ng item, ang bili kang amo, kaya dapat amo lang kadyang bili na. So I call them as keyboard warriors. Which is in my own personal capacity, dapat makorek sanda kadya. Kumbaga, dapat mahimasmasan sanda kadya. Nga despite kuno ka pandemic, amo dyan nagbakal patat na sa amo ka dyan, dapat maging bakuna, dapat itaor sa mga tao, nga obra, itaor sa tao, dapat ibakal pagkaon. Question. Ginpabayaan ka mo kang inyong public officials at this COVID-19 response? Waay. May mga priorities ang aton nga mga local government unit sa syudad kag probinsya kang Iloilo. Hindi lang taton mag-focus sa COVID. Kung puro COVID lang aton karon nga i-focusan, how about yung other projects nga mas nagkakinahanglan kang nagkalain-lain nga equipment? Isip-isip din besh pag may time. Ang COVID may allocation da ata na nga daan mapasyudad or probinsya ka man nga local government unit. Garing, syempre ako naintindihan ko ran. It's a usual reaction kang isa ka tawo nga waay anay nagapanumdum. Ginuna anay ang magkomentar antis manumdum. Komentaran mo gani kagambalon nga ka-inchendi ka government procurement. Waay dira dayon response kanimo. It's because nahimasmasan sanda. Proceed kita sa number 6. Uninspiring leaders. Passion and fulfillment will turn into dull and mediocre work if company leaders do not know how to motivate employees. Yes, exactly. Kisaba lang kung ng imong leader bala would lie i-approach do permi na lang ikaw ginasinggitan do permi ta nakakita kontra sa itsura mo
Paano ti mo ma-inspired ka di kung supervisor mo or manager amura na abi? Do ka budlay mag-fulfill kang imo nga duties and responsibilities on the day, daw permila ti mo ginainitan kang imo nga boss. Dapat mangin open kita sa aton mga staff, especially sa aton mga frontlines. Kay sanda ka diyang nagaatubang directly sa aton mga customers. Number 7, last but not the least, resistant to change. Change is the only thing that is permanent in this world. Basta change for good lang ha. Change for good. Kaya manamoy dyan, pag idmanta na iba niya company, tulad niya, hindi tanda gusto kang computerization. Hindi tanda gusto ka electronic. Naga-enjoy pa tanda ka typewriter kag handwritten. So hindi ran pwede. No? We need to embrace the technology and innovations. Because that is where we go in the future. Hindi pwede nga magpabili na timo sa typewriter. What if maabot ang adlaw nga wire naga-produce kang ribbon kang typewriter? Ibala mo dyan karon nga ribbon sa imo typewriter bay? Hindi mara pwede mahamlitan ka ink lang. So things like that because we need to embrace the innovations and technology. Of course, ang pinakauna karanya hesitancy no ka mga company nga syempre ma-invest ka. You need to roll out money. Kina mapagwa ikaw kwarta. Ang iba niya dani, especially yung mga in-check, ang iba niya in-check ba lang dyan. Gusto tanda lang maganar lang, tanda ka dyan mag-invest. Tanda ka dyan maggasto ka ng kwarta, gusto tanda magkabi lang, tanda ka magkabi. Hindi di ayon sakto. So, kabay pa no, ang aton nga 7 warnings of an unhealthy organizational culture no, nakatao kita kang gamay nga pagturunan no, sa aton mga tagpalamati talad nga hapon. So, kung may sa pito nga to, may nakita ka mo dyan isa, duha, or tatlo, nga amo talad ang status ng company nga ginaubrahan nyo, nyo lang anay, isang tabi nyo lang anay, kung pwede, palang may isang tabi. Pero kung daw hindi ragid maagwanta, anyo ron, antes ka mo mag-resign, pangita ka mo, ikaw pwede niyo masudlan. Para hindi ka mo matenga at this time of pandemic. And so by that, mga kasimanwa kagkaabyanan, wayro tapay na may nagakaigo nga oras sa aton nga programa. Nagapangiray rin man ang aton nga orasan sa ato bang kang aton nga computer. Nagahambal nga next in line is the radio-based instruction of the Department of Education. Sa liwat, no, nagapasalamat kita sa aton sinihalang doon ng Mayor Honorable Rema B. Somo, sa aton sini Vice Mayor Honorable Jeffrey C. Sombilia, kag sa aton sini walo kasangguniang bayan members. Kag sa inyo tanan sa akon maukod nyo tagpalamati, here and abroad, salamat gid sa inyo nga padayon kag pagsuporta. Sangalan kang amon nga station manager kay Abian J. Balnig. Upod ang News and Information and Public Affairs Program kang ang Radyo Kahilwayan. Nagapasalamat gid kami sa inyo padayon nga pagsunod sang amon mga programa. Hasta sa masunod nga edisyon kang Information and Communications Technology Education on Air. Diri lang sa DYIS Radyo Kahilwayan 106.7 FM. Ang Abian mo. Ang labing una, pagnagaysahanon nga programa sa kahanginan sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag bilog nga Western Visayas nga nagahatag sang impormasyon kag edukasyon para sa mga bag-o nga mga teknolohiya samtang yari kita sa tion sang pandemya. Kung ikaw wala sang obra, magpamati sa mga career advices, tips kag job opportunities sa segment nga Mr. Trabaho Online. Hibalua ang nagkalain-lain nga mga pagbag-o sa aton banwa nga gintinguhaan sang aton halangdon nga Mayor Rema B. Somo sa